Wec nɛ nath. Mal, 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 wec gua̱a̱. Ŋän kɛ thil ca bä lath ku bi̱i̱ mi gɔaa ca bä lath. Ɛn jɔak pɛn pɛn. Ku bi wec nuɔr bi däkɛ bi̱i̱ mi gɔaa dee ku lath wac lɛlɛ ŋɔ. Thim dee lath yɛ. Mi diɛn kɔn a yɛ mi lath kɛ liɛŋ ni jɛ. Ji̱ raan bi ti kɛ caap ti lath kɛ naath. Bi ruɔ̱n mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk mi gɔaa bi naŋ mi jiääk bi yia. Mi dhupä dee lath dee ben dee lath bi jiääk program jiääk mi dee dhɔn dee kɔn nuɔrɛ. Kɛ go̱r interest. Kä interest mi ram kɛl cɛ kɔn bi naŋ. A walɛ jiɛn cuc kɔn kɔn nuɔr mɔ cuc kɔn ko a yɛ nuɔr mi kuäär. Taban dɛ ga̱a̱y ga̱a̱y mani a ran go̱r mi go̱r yɛ. Kɛn ni kɛn ca rol kɛl. Lakin kɔn kä wec wecdan wec mɔ ci kɔn jiɛn thin. South Sudan wecdan kɔn nuɔri ni ja̱a̱ŋ ciɛ wecdiɛn. Kodi ɣöö bi na wä dɔɔr mëëdan. Tok ji̱ kui̱ Jubɛ kɛ 1955. Before 1955 tok ji̱ kui̱ Jubɛ kä ti ri wuɔr. Taban mëë ci na ko mi la problem mëëdan. Juba Conference kɛ 1974. A jɛn no̱o̱ŋ mi cɛl tämɛ. Fa cua salatin ɣɔn la ji̱ ri cieŋ cua kuɔk yow. Ko kual kɔkɔn tämɛ ŋut tɛt. Ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c. Fa mani mi ran ji̱ wi̱i̱ fail cu kɔn dɔr. Kɔn nɛn car cuɛ kɔn 2.5 million. Ko cɛn car kɛl cɛn a duëël. Ko Juba Conference kä kɔn kɔn dee gɔaa cuɔn nan cuɔn ɛ kui̱. Ko gur kɔn yow. Ciɛ mi tuɔk tamɛ dhɔra. Cua kɛl duɔ̱p di. Mi ci na wä kɛ SPLA. Taban ja̱a̱ŋ. Taban mi dan kä Sudan di. Ni te kɔn te thin. Mi dan te mi cɔal i̱ Advisory Council of South Sudan, of North Sudan, ca form jɛ lal. Fa bɛ a form, Barlaman dɛ cu yɔl Dades. Kɛ wur mi cɔal i̱ Bodiou. Ni South Sudan bi te official Bodiou. Kä Juba Conference cua kɔn jiök kä election ko ya kɔr kɛ yow. Cua kɛl. Ci kawai, Bodiou cɛ kawai jiök kawai ya ni ti ma ŋa̱c kɛ kɛl. Just gɔnɛ warka ko cä kɛl wecda bi nɛ gɔr. Wecdan cä gɔr kɔn in car South Sudan cuɛl jɛ kɔn dial ti ja̱a̱ŋ thin ju dial tekɛ thin. Mi ŋa ben a bɛ lɛr mi ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri la tɛth ko̱r kɛn. Kɛ ja̱a̱ŋ jiö ja̱a̱ŋ ŋa̱c. Ɛn tämɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci wä dɔr South Sudan ba ka̱m rak thil. Cɛ gär jiö gär wä dɔr. Wä nuɔ̱ɔ̱ri wä näkɛ kɛ ɣöö ji̱n PDL dɛ kä ji̱n askari. Nuɔ̱ɔ̱ri nanɛ kɛ ɣöö South Sudan ba dɛ kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Ni kɛ bi na rɛ thok ja̱a̱ŋ. Ji̱ ka nyin dɔr mi nɛ di jɛ ka Akobo Bol Kur. Kɛ wur yal kuany la jɔr. Kɛ wur mi cɔal i̱ kuany la jɔr Bol Kur kɛ kɔn col. Na ba ya kuany. Cuɔ jɛ bi tham. Gɛ ci wä kɛ kɔn nuɔri kar ci mari kɔn kui̱ kɔn kɔn lɔk. Ban ŋɔ ŋa̱cni. Mi ci wä cuɔk dhia raar kɛ ɣöö tekɛ bi thap idan. Kä mi ben cuɛ nyɔn ba̱ny cuɛ naŋ rɛy, cuɛ ŋun no̱ŋ rɛy, cuɛ ŋun no̱ŋ rɛy. Cuɛ nuɔr yɔc juɛ raar. Cuɛ tekɛ anyany tuuk kɛnɛ SPLA. A kɛl. Mi diɛn ma ti nhiali raar anyany tuuk ma ti cuɛ kac raar. Bi ka̱r a gɛr nya can cuɛ ti dɔr cuɛ ben a Katum. Mëë dan ti a Katum wa yɛ thiac dit. Ɛn nuɔr diaal i̱ ba ti bi thiac dit cuɛ kueth cuɛ kueth. Lakin a dɛn cuɛ nuɔr jak nɛy kɔw. Mi ci Gäräŋ li̱w ko mi dan duŋ te Gäräŋ. Kɔn nuɔr can ti tëk ko Gäräŋ dee kop riɛk nhiali. Ko Gäräŋ linyɛ gɔaa ni Salva ko Salva thia̱kɛ. Lakin mi ci kɔn nuɔri a ci kɔr liŋ. Ay ran go̱r yio̱w wä jɛpdɛ yio̱w bi thorun. Kɔn ci mari ban tëkdi. Ko a walay mi ci wä jiɛ di nuɔrä. Diɛn mi run di a kuäär kä Sudan wala kä Ethiopia. Bɛ na kɔn kodi Kɛ go̱r yio̱w ti ba cam gat kɛ. Yio̱w kuny gat ku bik lɛl iwä. Mi dan nyi na Nasir. Cä lɔ cä rɛy kɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱r diaal a yɛn rɛm mi tɛk social media ŋän a jɛ la witness la yɛn la. Cä lɔ jiök la wa̱a̱ gat duɔ̱ny kɛ mi nakä tämɛ. Ko̱r mi cɛ bi thek Nasir bɛ cuɔk kɔn. Ko ja̱ŋ go̱r bɛ kɔn ni göli. Cuɔ dhɔt. Ko ŋän taban thil position South Sudan. Thil ŋä yio̱w, lakin ta̱a̱ wi̱c. Wi̱c cɛ go̱r yio̱w. Wi̱c ɛ car. Car ca kɔk yio̱w. Fa ni tha̱a̱ŋ Nuäär gɔw ti ŋa̱c ɛ car ni mɛ. Thil kɛ yio̱w, lakin ba rol Nuäär luäk kɛ ɣöö tekɛ car. Car cuɛ dhɔt. Tekɛ li, ɛn tämɛ asa, ɛn tämɛ ji̱ Nasir ca juɔc ni kɛ Burbiey. Ala gat duɔ̱ny kɛ, ala gat nyimaran. Ɛn tämɛ Lɔw, ko̱r cɛ ben kɛ. Däkɛ piny bä, a iran yɛn tɛm ŋäc yɛ. Lakin mɛ ŋäc mɔ ci tek wä biɛ jɛ ko ja̱ŋ cɛ go̱r. Cäŋ jël kɛl jɛ bä, näk jɛ bä. Fa kɔn yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ran gat a thuk. Gat ban dɔ̱r manɛ ni ɛn bär kä Gambɛlɛ. Wä ba kɔn cieŋ jiɛk ɛ dɔran. Ko tha̱a̱ŋ nath ba bär jiök yaki kɔn ni kɔn ni kun. Kä yɛn cuɔth nyiny bär kä nak nath. Ni kä hel ni ba yɛ wä nɛ. Gari ban tɛt gari wee kuan. Fa nɔmɔ cɛ gɔaa kɔn canɛ mi ti ka mi mädu. South Sudan thilɛ kumɛ. South Sudan thilɛ kumɛ. Teni jaŋ thin. Ku duŋ cikɛ jaŋ mëëdan ca nɔt inä door to door kɛ 2013. Mëë näk naath ciɛ kum tɔ South Sudan. Ɛ kum jani kä ŋän ruac mi latdɛ, ŋän ɛ ŋän musul thin. Ku mi tuɔɔk jɛn bä lat nyɛ bä. Secondly, Gat Macar tɛ duet ŋuan a jɛn ci na nyieeny kä näk naath. Nɔm ci nɛ kɔ lakin ku yet dho̱l ɛmɛ. Wä bi na nyieeny ci nɛ kɛ South Sudan ku South Sudan bi loŋ kɔr. Ca bi luäŋ ɛ ɣöö nɛ i̱ bi na ruɛy. Ko ja̱a̱ŋ ca rial kä ba kɔn nä tekɛ mäc yio̱w diaal ca kɛn ca ba kɛn. Ko kɛn cikɛ nɛ kɔn. Nuɔ̱r ŋuan la wa ja̱a̱ŋ kɛn Nuɔ̱r bä kɛl. No, ja̱a̱ŋ ci nɛ bä kɛ kɛ. Ko ja̱a̱ŋ bä kä West Africa, bä nä Senegal. Ko Nuɔ̱r bä nɛ ki Jibɛ kɔn Nubia. Mi rum ni ja̱a̱ŋ leŋu. Ci ja̱a̱ŋ kui̱ nɛy kɛ ŋän jual kuɛ ja̱a̱ŋ. Ku ja̱a̱ŋ kui̱ ŋɔl lɔŋ ku ram mi South Sudan diɛ nɛy car kä South Sudan cɛ jɛk. Bɛ gat jɛw car gat nyal tɔt bɛ kɛ buɔ̱m bɛ lom. Bɛ nä ban ma thɔk lomdɛ. Bɛ nyal kan bɛ naŋ dhɔr bɛ kuɛt mi wee jɛ yɛ deth gat bɛ tuk bɛ jɛ cɛy go̱r ku ji̱n ci nyada. Kä kɔn South Sudan nyi tɛt kui̱ na kɛ. Kui̱ na nyi bär kɛ ŋu kuŋu. Ni bär na ma ɣöö bikɛ li̱w bär ma mi näk bär tɛ puɔ̱c diɛt. Ku bär kɛ dɔar. Kɛn bär kɛn ja̱ŋ bikɛ rum di. Kä kɔn te kɔn da̱r ɛ lar gat fan biɛl ciɛ bi rum. Lakin yɛn Nuɔ̱r bä lɛc kɛ raar. Yɛn a jal kɛɛl ko̱r tɛn yɛ kɛɛl. Mi den ko̱r Nasir cä lɔ cä la lɔw. Mi ci na jiɛn kä Fangak cä la lɔw bä. Ɛ tämɛ ko̱r ba tɛk lɔw rɔ. Mi den bia tɛk kɛɛl tämɛ ni ŋuan cik dee liw wec kuar. Kɔn ma kɔn diɛ wanɛ kɔr. Wanɛ kɔr ŋɔk kɔn ci ni go̱o̱r dup. Tɛɛt bikɛ mar kɔn tɛɛt ɛ kɛ la nɛ kɔn. Kɔn Nuɔ̱ri thil kɔn mi cil tɛɛt. Yɔ̱ŋ yal wä kuny a randan mi dan la kueth Nuɔ̱ri. Mi ci ni gak yɛ jiö ji̱n nɔ cɛ la cu ni kueth. Kɛ kɔn wee ca di kueth ram kɛ. Fa yɛn tämɛ tɛɛt tämɛ cikɛ dhiay cikɛ a nɛ kɔn. Lakin bär guɔ ba cop ja̱a̱ŋ kɛn bi lar kɛn. Ciɛ bi go̱r kɔn. Ɛn tämɛ kɔn ɔy mi tik dee mor kä Jubɛ mi la diet. Ram di̱n tɔ bä bi ji̱ ji̱n gat man cap jal ikɛ. Ko wecda di̱n yɛn. Ɛn yɔal gɔnɔ wecda cɛ di päl kɛ yio̱w. Yio̱w wak lɛl ɛŋu. Ŋän ta̱a̱ gat bäŋuan. Gat bäŋuan bäk naŋ nikä. Gat kɛ bi thiek wec. No, bi te wi̱i̱da. Ko gat kɛ bi te wec. Bi thep ruac wi̱c. Bikɛ royal bi ruac wi̱i̱, bi ciɛk ruac wi̱i̱, nyɛta bi ruac wi̱i̱. Nyɛ cɛ bika rui̱ rol nuɔrä. Ku te wi̱i̱diɛn. Wec mi te gua̱n in te thi̱n. Muɔɔr in a cakɛ bi kueth. Kɔn nɔ dial. Ay guɔm ti thi̱n. Ti kä Jonglei. Ti kä Upper Nile. Ti Unity State. Kɔn dial kua̱t ɛmɛ yuat ɛ kɔn. Mi te dee yi, dak dee mɛni. Ku ja̱a̱ŋ ca kɔn pälikä. Ca ŋuɔth thi̱n kɛn. Kala banɛ ŋuɔth thi̱n bä. Kɔlɔw, mi cil da. Bi tapɛ kɛnɛ ti dup. Bi nɛ jɔy raar, bor bi nɛ da. Bi nɛ jɔy nɛ Bahr el Ghazal. Ŋɔ, rol ŋɔ nan, ci nɛ go̱o̱r bɛ tɛr mi thi̱n. Ku kɔn, ni cien duŋ, nuŋ kɛ tek thi̱n, cien duŋ ma tek nɛn ŋuan. Cien duŋ ma jiök a luaak mi na nuŋ, cien duŋ kiɛn ka thi̱n. Ti ca ruac mi go̱o̱r. Rɛw dee yɛn bul, kä Western Nuer. Ji̱ käny kɛ lɛy. Yɛn ni ciaŋ la tɛn in mi tɛm mi tuɔk. Kä Nasir kɛ Fangak kɛ Lɔw bia liɛp. I̱ tɛm ben i̱ yɛ. Lakin ko̱r wee thok kui̱ ba kap yɛ. Lakin kui̱da bi nɛ luäk. Mi ŋa̱thä. Fa yɛn nɔ diaal. Di ji̱n yɛn jälɛ kɛɛl. Liɛk rɔ̱dan. Mi tɛt ti ŋu ŋu. Palɛ kɛ. Mi ti kɛ mɔcdan dhiec duëëlu. Mi te nɛy ti mɔc moc kɛ mɔcdan dhiec. Mɔc ŋuan kä mi kɛ bi dhɔm mɛ kɛl. Ku mɔcdan dhiec ci duee kɛl. Jiram kɛl la duee mɛ kɛl. Kɔn nɔr dɛ walɛ ko̱r ku mi go̱r ban tekɛ future. Kɔn nɔr dɛ kuan mɛ wanɛ ko̱r kɔn diɛl. A jɛ bal diɛ a jɛ wanɛ thɛk.